Ngomong apa lo ya? Kata gue sein. Iya, si Balo. Namanya. Oh, si Balo. Emang lu baru tahu? Baru tahu bang. 18 tahun hidup menjadi seorang jiwa penyamun, begal, rampok, bunuh si Balok punya perbuatan. Cuman malam ini si Balok merasa bingung. Punya bini mampus, jatah. Mati. Ya gara-gara yayasan. Oh, gara-gara yayasan bini abang mati. Nah, iya. Kenapa sih bang? Ya gara-garanya mah begini. Naik ke panggung. Oh gitu. Ya sedikit masalahnya mah. Gara-gara kemarin bang tanda tangan, kalau kagak ada tanda tangan kagak cair. Lah, gua jagoan. Begitu gua tanda tangan cair 8 juta. Begitu cair hari Senin kata dia, bang, abang jangan kemana-mana, di rumah aja kata dia. Kata bini gua. Bini abang. Iya. Saya mau ke rumah orang tua kata dia. Buset. Begitu pulang jam 8 malam, sial amat. Begitu pulang gua omelin. Lalu dari mana? Abang ditagih sama orang ibu-ibu yayasan bulan jali. Ya, ya kayak orang-orang begitu. Mengingat si Balok hidup menjadi seorang jiwa penyamun, pimpin anak gua 22 orang, yang 20 mampus. Gara-gara kemarin kerampok di daerah Aceh, kata kita jangan. Petang-petang gua ini kayaknya nyasar. Dia berangkat 18 orang, begitu sampai ke sono ada tsunami. Dia hilang mati semua, sisa 2. Yang satu sui, yang satu udah kagak kelihatan mukanya. Baik ini hari, mengingat si Balok, panjang lebar saya bicara kagak ada artinya, gerakin pendapat. Bagaimana Pak? Bang Balok, numpang lewat dulu bang ya. Berita panggilan ditujukan kepada Mama Lina sama Alna naik ke atas panggung. Wah, Lina naik lu budak. Budak. Iya. Wah, rasanya cukup laksana kembang ini cuma baru kembang. Bila mana ketemu lawan yang setimpal baru gua yang saya gunakan. Wah, tunggu anak gua bagaimana. Woi, sean, lu jalan pelan-pelan. Waduh, lapar ketemu. Ah, jalan lu jangan kayak gangsing, Ribet lagi lo. Ini mana rumahnya? Woi, saka. Ono, kesono Tanjung Pasir. Kesono Tanjung Pasir. Nih kemarin lu masih sobar nih. Nih, lu masih sobar. Ini udah sampai rumah pimpinan. Ketok aja udah. Bang, Bang Balok. Woi, Bang. Kok bisa kayak Astra Jingga? Perlu gua keluar untuk luka. Apa yang badal? Songong lu. Dapat 201 aja belakang. Bang, lu. Gua mau bahas ini orang. Dapat 201 gua dikasih 20.000. Motor gua setengah harian. Jadah amat lu. Ya. Sama siapa lu? Suruh kemari. Ji. Ji, jangan dia anak. Yang perlu siapa, Bang? Gua pimpinan. Hei, itu kan pimpinan. Ji. Bang, yang bilang pimpinan si pimpinan. Yang perlu siapa? Kata siapa? Kata dia. Yang mana orangnya? No. Suruh kemari. Jai. Lu suruh ke sono, Jai. Telur. Jai. Jai. Yang perlu kan pimpinan. Hah? Begitu, Jai. Jadi manusia harus memberi hormat. Kenapa, Jai? Sakit apa, Jai? Kenapa, Jai? Kenapa jadi nangis? Gua udah tahu kayak ini di depan gua. Jai. Lu kemasukan. Kemari lo. Salah, salah. Ya mau salah, mau benar golok-golok gua. Gua tahu sama-sama bilang golok apa, Bang, salah. Lel. Bewok kemana? Mana lu? Le itu anak lagi nyelonong aja lagi jadah. Bewok. Pijai. Ntar dulu. Kemari lo. Itu cangkok. Nih. Gua mau nanya sama lu. Kopi pahit, kopi pahit.